Fransi media korte do ana phana menitum Hill State Democratic Front mate petihek pen HSDF regional political party hin menang litum phana keru pipar piklo nang litum a jopors tame kadu kobe lapuson beta nang gere tum thega pot suri keru pipar piklo nilitum pini arni siba dang bongsi long term plea program do before long tame non mat program do bomlo ada mohet ni bang bong tame live theglong lo hada ward number 13 along keseng do lapen chepa ogduna program do hada tuma general secretary finance secretary lapen women wing president alang itum si deng pon bom lo penda program do bom lo nili tuma bangke lake dak korkanti constituency committee atum nili phan nang pha pen hada kado vi paklong kam ba area lom seni tu meeting dang polos tam hala dak national party atum ajani to phan kado vi meeting pa dulong le je phan kado vi lahai khamkhe dolo lapen apisi ni tumada pen wangsi nonda polonia constituency long ada kado we CC committee tum neng honglo de prabjin pen polonia constituency long ongdung pen HSDF long nang chepa ogdonji kado we abeta ni phanang pilo lai kado ko be kaching wai phasin tum dak wanglo asi non kopi posi Hill State Democratic Front lake cheklo joni parchot a party tole kopi posa hajar mu topi posin naga chingrum dun maplo te lake Karbi Anglong long option se avelo je national party tungke pahai lo prai ningkan thong kep pleng adlo ningkan thong kep pleng dan ale tungku pilo ke long ko pilo ke thek long non lang nam nang congress ta ningkan krep ho cari lo pen non ke cari bom government BJP sarkar lo lake non cari bom lo ki bom lo la ningkan thong kep ang bong autonomous state one thek pela tumke just election apor holo te isu en lok cho mane a manifesto long se number 1 bipon po article 244A lasi non karbiang long rat akar i mane rat akar i kelalo regional political party nangji nilitum ihurisi APHLC long se do elo kado betami ta APHLC pen mane election ke haye phan ke dam phan latum tifin doma ave lapen school dam de pena phi toiru pena phi anarlo an sang do ma ve han do ma ve la kaddu ka ve do et pena phi ta hem nang li mesen hem chikim long lo ma lapen hem chikim chon kele bang hajar son ke plang phi tom son gari motori hum bag do lo ma ve la kaddu ko pangrum ra bet pen long et lo pa phi si o la so muni tu ngang ching thur lu puji hala so phan si ina kenang ino abon tinda la sin non jasemet la helo ditum akari ke la helo nili tu maning alo ke mangal halo bani tu maning ke hangal halo atowar ke article 244A autonomous state helo hitu na san non ke bangji ani tame son nane dung thidum son amai ki konji son kaji sik duma nili tum non an constituency committee that is another bank long krehini senglong edlo pen non 5 arni ke lang pherlo la pen 7 arni ke duar baguri lo lapen dak la non nomati tame non ke senge phanitum ridilo la sopot bolo tenke bukazana banke la banke 11 ani nitum sengbon bukazan constituency ke la lopote ki sapade ke tanglo west sirkep angbong men ke thom seng alo ten pining we LA president secretary tum long thom adim ke senge phanse alang nitum non chingki chingwai bomlo la si before Christmas mate la 25 aprang ke seng petang ep nahi posinili centrally hoi pen order kipi lasi lake nili tum latang delo pulote PS committee paseng et po laso pena pilote January 15 to 18 nang boke rat amai pinili tum bipo hala bang so rat amai pi hoda bangke suri manela un pute lak armu si chingrum nang po je isivet ase yang tong article 244A hindi basi puno Bangali tum puno Helondia Okhomia tum puno ba Gurkha Nepali tum puno Ladakh si do posi la itum akar ila tum nang chadonu nang po itum gela helo nasi tum isona tu longpho LA do la longpho do tum parjab eji la pen di mahaso elong long truck anna minitum MLA bangke tum place la bi la bangke jok aparti benda ke alliance phan matha the
lalu mana lah son Daily tum regional ke la hello komani pencerap nang pu ke la ke cepat luak kam lu. La itum straightforward nang pu. Ben kado bet ke song pe mi nang pu la hello. tante sarki jur si la asam sem long ukhil go goi si kar bianglong emile doko kapita lam nagi dunde si kar binglong fan release nang ji Tum ke non langnam elo polote ili tum thek don long lo ke non atam sta ki judlu. Setame HD department non ta itum non chelong undi. Di kali makala. Penon ke doan MLA tum ta langnam lo nang akai le kaprek postame asap ui tum kami claim ke thek long ke Dr. Numol Muminan chot nili la so party pudam de. De. Seta bad bakia MLA tum an a voice ave. Di kali makala. Ajat ase ang tong cepat dun hek thedalu. Pen fan na chuan hek thedalu. La helu. La si ili tum haladak assembly long dun ji ba parliament long dun ji thek ser nei lam kaddu ka pan ke thek chot aning na hang nei aning a klong pen. Je ni det ni long ria pan na pen ni khai pan ni kam chiklem pon ji pa ning du nei moniki. Kali pulo te hadi thek ser tum na dolo da mane doktor phan itum MP paman lo heta ali evidelo double LLB phan itum MP paman lo kata ali evidelo na pen ako non ako thekam thulong lo hele kaman menga che song la ke ekdom chiting phat pen ke chepa che kaddo ko sung piklo posi itum paman nang pol halata paman empre ka phan ke pason hak se non ki khibo ma MP bang ko sonong hiri jine la bang itum ta apor dang than pol la ke ta me itum chu akha thai velu mane National Party tumke hempre ki piji tumlu ki hang nang ye tum ngalilu kali makala ante non dak karbiang long da National Party sedolo dispute da kalang lo Delhi da kalang lo ne kopi pasenang pipi de lo tamane la tum aning hang he yo la hello pasal selam la 6 tribe mana la khai throk atom phan ST ki people la bangke abinong et ke tum ladak 6 schedule area di kali makala la si halatom phan ke la ke tum ki pi bu ke la da ke tok abi itum long bage plain district long ko pene ki pi handle la bang ke li tum la bang ke pudun ojia thai da abi heta me la dak ta me hada gong si pilo pada dak nang effect da ta hai palam bang ke tum la se la dak bang ke pining we ma ke ni comment ping tum ke satame la dak hampang song do olang party do piglang itum la dak pen chingki chingwai pe me pen si la bang ke itum la lama bang pharun thek ni kali bolote non isialam lo langnam lo nang cethana ling bustame itum ta edet elong ri bangke wirdet akarbar ana bang itum klemu nang ni nili pui bo bangke itum long le pelang wir chok bang a media hoya hin pen itum chuning kar biang long angkang pi political along ke cherep ding la tum an apanta APHLC long apor cepadam nun tabrinon wanglamon congress long tanon mass resignation chipi lablo ane ningje thai belo kadi hala mass resignation ke chipi tum an apana chuning rilo itum e phong khe phan mathara wang lamon HSDF long itum claim ra penang dam ra penang nili phanang kang ton nang kang thi kaduk kabe jumeme juno nang ke pitum han anda menili ke a tuwar mane a dorja khula mane ang haping pudang lo nili ning thangda oi enang litum kaduk kabe bang lamot claim ra penang dam ra penang bidi sore kadu bena nang pinor ke the kere ne student organization atum kaprek song num hanan nang letum channel hoy hin penitum hapono lang tum ano phanna welcome lo nang cerap nang chetu du non la pen bidi sore tam itum chepa choy nang klempon rapen nang dampon rapen nang lahel ningduk me melam nasi pulo kedi la bangga hok lo nang letum nang arjulo choru parpig la ilitum da ST ang hoy mate reservation aja tawi di 0-0 lake ningduk me lasi National Party yung semo penili pulo ka amut pila National Party yung si itum pe hai bom lang pulo te lake itum kiwir pe na par ke thang da velu 30 years ke mamuli galiti inut akai amunir long ke 60 years amoy na chingku renji adha boyok ke mane PL ining na ke ding po bang kar biang long ratu ko so sila ana ning chipaning ding waret ma lasi laso bang a sentiment man thekja itum bang ke dam tanga poro hut lasi ni tum pubom lo kado we regional political party nahi po ta regional political party nahi po ta itum nono son chelang pet pen kaduk we ahok pet pen klempon jima bo klempon pederti nili tum hanang japon na bangda ake hai jai kathar nili pulo klempon pe mena pule hedi sata hegam thulong lo alang liya bang jitia election nang le lo pulo te pini alam cepat durut po hedi ho mane kache parem ji abidisi klemro ta mane national party se alang li phan tewar pon woil la masi ke un ire dilo la si
nili methang mata ha ASDC hut tabla ke thip dun gitar carding dun lasini tung brass I ham ki kim along itum brass kang pulo putin dun ki dun na ande hala supen on ala bangso regional council long itum hai mene ba wangi mene pusin tum nining alo isa sentiment do ihudisi ni 1986 ningkan hut is a movement dolo ASDC tum ningkan kreke thom man chari long lo ningkan kreke thom chari pen ASDC a government hut MOU che sign lo 30 department na wan lo la so 30 departments non enjoy bom lo karbiang long BJP puno Congress puno di ante hala bangso hut ko pai ke lang no national party dum ke che jok dum pena jok chitur phun lo hala so leader ASDC leaders tum an ma ke non national party si chewarup lo ande kumbat se dolang lada lasi nili tum kado emat hapon lo peni tum hanang advice lo ajak texter se tum peni tum chingki chingwai se kali lo ASDC hurason se itum claim rapet dam rapet pe polote la bangso karbiang long itum pe jok un illo pu kamata pensin tum la bangso party ke seng lo la bangso ke la hello la jitu dikin la company tum han kipi isi ben langdam lo polote ile tum ladak langdam pemikane je council long revenue ke long pen itung boreng abar sai kado ko fan claim pon longi polote la bangke itum ajak hormu bangke itum che donu nei ako jongsi council of fan thangale ave ituma khe fan thangale ave polote longle pan hok hedet nei pobang mono itum jongsi monili tuma government le bang postame di industry mesan industry tum wan pen ituma so martum dak chongdat dun longi ma hala bang situm lang nama prang na hela non ko people ini tumo so martum an ha Bangalore Chennai kado be kedam etke hadak industry do pick apo sadak kam chuklem nam nang kok la son thak thak si non jitu niki solar project ho kapre biogas ta ho paya di hala a condition ko pilo hala bang sika chini kang tung suppose non dak Assam rifle long itum bitan lo di pulum bajong long la dagi itu pan piniar ni anda itu ma MP tum a MLA tum ase na cepat dudun deda ni tum ahad la ana had jaralong lenang pekalopot ni tuma so marato phala kaduk kawe ningkan si pen la jitya la bangso alang tum apos paklang lo polo tedi ni tum han reservation la long lenang pekap penapot la pendak adim ke chak penapot ni tum ningkan si long pen bangsuri so maroke dake longun wek nei oi la puson a condition hai secondly dam nang Bukajan cement factory di hala tame itum non thana longun di itum somatum ke dam ta ha ke chengalo mo lam ko mane mana phan chukidar ho pion ho pon lo hai eta me non thegam long lo ko nama limestone ke do la an se alang le tum along le bange pa bar bom lo de along se la tum pilar som dam bom lo ante itum hada ko pilo ale ke lo ituma karbi tum ba itum inglong so tum lasi hala condition bang एकदम क्लियर डाक नहीं तपेन काउंसिल कॉपी से रेवेन्यू के लोग मा पिनी आनी तुम रात अपन पकलांग आई है दुको कति में दी लाहे अन पकलांग डाक पेन इतुम जोंग से ला रेवेन्यू वांग उजी पुलोते ला पेला सो रेवेन्यू पेन इतुम काम इकले मेसेंजी पुलोते ला बांके था के हिनुता अभी पुसिनी लिहिन पेन मता दा पर इतुम पार्टी हिन बेंगे चलो सर